Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqghaq navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, 11 siq bala 4 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq, garkawv kawv ma-aq, meuqlan tsawqdzeur-eu laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Lormav sanqbof yawhuiq 12 yawzaq 14-anr nae 21-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Nawq-anr khaeqlar khavlar-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer guiqlanq bifnaeq ni shar-awq. Yaqkhaer maqyaq naeq ni guiqlanq bifnaeq-eu gharduq shar-awq. Laqkhaq caer-eu tsawrhaq deuq naeq-aer laqkhaq caw caer-awr, ngoer-eu tsawrhaq deuq naeq-aer caw ngoer-awq. Tsawrhaq yawqghaq navluf khoertav nuima tiqkawv lof-aer taq-awq. Huiqmawf manrmawf-eu nuima taqbi anr. Tsawrteqzaq deuq-anr khawf cawqcawq-awq. Yawqhar yawqha zaqsiq tsawrganr anrma laer taqnoeq. Aqcawq yawdoer janrlar ngae, yawdoer taqdzanr khofnaeq. Tsawrhaq yawqghaq navluf nae yawmuiq mae laer noeq-eu jeq-anr mr-awq. Tsawrhaq yawqghaq navluf naeq-aer tsaqler ni, yawqha khar ghaenya-eu lof-aer laejae-awr daef-awq. Aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, aqcawq-anr lafpov tiqjawr-iq taqpov. Miqyaer yarkhaq darluf-ur. Aqjeq mirnae aernar, Jarlif lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Lafpov pov-eu jeq-aq, ngaq-anr taf-eu jeq pyeuf-eu mae. Ngar janrkhof naeq ma laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Aerkhawf, Jarlif lafkhoer heulof-aer paraer taq-euq mae. Nawq-anr muir-eu tsawrhaq hawq maeq nar, bidzaq-awq. Ircuf maeq nar, bidawr-awq. Khoer-aq, aqyawf yashaf dawr duidui-awr, noeqpov lerni janrnaeq gar dur-eu mae. Yawhaiq jeq nae nawmaf-anr taqbi ghaqler. Aerkhawf, yawmuiq jeq mr-awr yawhaiq jeq-anr bi ghaqler-awq. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Tafcav jir Richard Kirkland laer kur-eu ghaq, Aqmeqlirkaf mirkhanq lafkhoer guirdeuv ngae, 1861 nae 1865 Confederate armur paw-euq guirzaq tiq ghaq pyeuf-eu mae. Fredericksburg meuq-anr guirdeuv luf ngae, Union armur Maqyaeq gawqdur-anr deuvler-awr, maqdeuv ghaq nya-aer, deuvnar-euq guirzaq deuq-anr byaerdzae yaf-awr caev-euq mae. Khoerngae, Confederate guirzaq Kirkland-aq, beuvnar taq-euq aqcawq-euq guirzaq deuq-anr cawba naeq-ir-eu aqkawq-aq za-euq mae. Miqbeuv miqsiq paefdov-eu jirbaf taeqdar khoerlof-aer ghae-eu deuq pov uiq-awr, meuqlanr gawqtaq-euq tsawqdzeur-awr, dartsuif awvkhof-awr, beuvnar-awr ga-eu guirzaq-anr ngaeqghae naeq-euq mae. Mqtav ghaqkhaer laer aernya-eu Kirkland-aq, guvlar paq-aer ghae-eu jawrduq-anr muir-eu deuq-euq guirzaq-anr Kali-euq ghawqshaq gaq-eu jeq maeqnaeq-eu mae. Aqdui heumyav ghaq taef-aer guirdeuv duq-anr muir-eu deuq-anr yatanq puq ngae, aqdui-euq tiqjawq bibeuv nar-euq tsawrhaq ghawqmyani gar gar yamawr taef-a. Aqcawq nae bi byaerdzae-awr, cawq maqbaw ni shaqluf-eu tsawrhaq, garma byov-ir-euq tsawrhaq, jawrsar maqdov-eu tsawrhaq, iqbax anr-eu tsawrhaq, heulof-aer ghae-eu deuq-anr yamawr taef-a. Aqdui gar myaqluf ngae, aqyawfmaf gur-eu tersar maqgaq lar-a. Ghawqshaq gaqnaeq laf-awq. Nuisar bi of laf-awq. Noeqtmq-eu jeq bif laf-awq. Cawba laf-awq laer gurluf-eu mae. Kirkland nae Yeqsur Kali lof-aer nuima taq-awr mrmaeq sharmaeq laf-euq khoer-aq, nawmaf-anr muir-eu tsawrhaq-anr gaq-awq laer Yeqsur nae biftaq yaf-euq dawq-anr mrbyan gar dur-eu mae. Dawqdaq sanqbof yawhuiq 25 yawzaq 21 lafkhoer aertaq-euq dawq-anr Pawrluv yur-awr, nawq-anr muir-eu tsawrhaq hawq maeq nar, bidzaq-awq. Ircuf maeq nar, bidawr-awq laer aer-eu khoer-aq, uqsoer aerdzeur-euq khoerdawq-anr paraer tsaf ghae gar dur-eu mae. Yawhaiq jeq nae nawmaf-anr taqbi ghaqler. Aerkhawf, yawmuiq jeq mr-awr yawhaiq jeq-anr bi ghaqler-awq. Pawrluv nae aqdui-anr ghaq bif-eu dawq khoer-aq, Kirkland-anr dzawgeuf-awq laer aermawf-eu mae. Iqnan aqdui-aq, guvkhar maqza-eu jawrduq-anr nae meuqlanr tsawqdzeur ghae-awr, loq-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq yabi naeq-ir-eu aryamq mae. Aqda-or, ngar maqhaw mawf-eu tsawrhaq deuq jawrgar haw-ir peuq-eu nuima biflaf. Ngar jawr-eu jawrduq-anr nawr yawshaef khanqsaer jav-awr, nuisar of-eu jeq javlarni, ngaq-euq lafkhoer nawq-euq ghoer-eu gaq-eu jeq bimawr laf-a. Aqdui-euq baoq lafkhoer ghoer-eu jeq maqanr khawf, ghawqshaq gaq-eu jeq anr-eu mae. Mirtsaq tsawrhaq tsawrdeuq dawqtawvluf, uqbae mir baebae-eu yawsanr ghaq-anr yawzeu baw uqduq tanq ma. Nuima ghawrmawr saflar ghaq dawqtawv, iqnan nishawq aqkar maqpar lar ghaq yawshaef huiq-eu Sanqpaq Miqyaer uqduq tanq ma. Miqyaer-or, ngar nawr-anr gaqnya. Muiq-eu shawr-eu ghaq-or, nawr yawshaef ngaq-anr bimawr lar. Yawqjeq navluf navmaqtser, Miqyaer-or, nawq-anr lof dzaeq nya. Deuq tiq yawr shardawq car, uqduq tanq ma. Mirtsaq tsawrhaq tsawrdeuq dawqtawvluf, uqbae mir baebae-eu yawsanr ghaq-anr yawzeu baw uqduq tanq ma. Nuima ghawrmawr saflar ghaq dawqtawv, iqnan nishawq aqkar maqpar lar ghaq yawshaef huiq-eu Sanqpaq Miqyaer uqduq tanq ma. Miqyaer-or, ngar nawr-anr gaqnya. Muiq-eu shawr-eu ghaq-or, nawr yawshaef ngaq-anr bimawr lar. Yawqjeq navluf navmaqtser, Miqyaer-or, nawq-anr lof dzaeq nya. Deuq tiq yawr shardawq car, Miqyaer-or, ngar nawr-anr gaqnya. Muiq-eu shawr-eu ghaq-or, nawr yawshaef ngaq-anr bimawr lar. Yawqjeq navluf navmaqtser, Miqyaer-or, nawq-anr lof dzaeq nya. Deuq tiq yawr shardawq car, uqduq tanq ma, uqduq tanq ma, uqduq tanq ma. Deuq tiq yawr shardawq car, uqduq tanq ma, uqduq tanq ma, uqduq tanq ma. tawq ma, uqduq tawq ma, uqduq tawq ma, uqduq tawq ma, uqduq tawq ma.